Thlirtuhai, a bik takin pahai popo Father's Day chibai ka buk cheu. Vawisuna ei Pathien thu thienghlim hung tarlang ding chu Efesi bung 6 chang 4-na hi a nih. Chun nangni pahai, in nauhai suklungsen naw unla, Lalpa thununna le inchuktirna chun enkawl lem ro. Insunga a lu tak chu pa a ni a. Pahai mawphurna hi a ropuiin inza a um em em a. Chuleiin chun pahai khawmin an mawphurna hi a bik takin nauhai enkawlna chunga hin an hriet ve hi a ngai takzet a. Ei Pathien thu thienghlim chun pahai chun an nauhai chu suklungsen lo ding, Pathien thununna le enkawlna chun an inchuktir lem ding a nih a ti a. Pahai hin an mawphurna hria, an nauhai Pathien thu taka an keihruoi a ni chun chun an insung tung ding a ta, a chu el khela ei khawtlang le ei kohranhai khawmin hma ei sawt duk duk ding a nih. Chuleiin chun vawisun ni hin pahai popo Lalpa Pathienin sukhrat sienla cheu, in mawphurnahai popo ṭha tak ela in phur theina dingin Lalpan a thu thienghlim ei hung tiem chu ei chan senga mal mi sawm pek raw se. Amen.